Buenas noches con todas y con todos. En primer lugar, mi agradecimiento a quienes han tenido la gentileza de invitarme y poder estar aquí por primera vez en mi vida en Grecia. Antes no conocía. Lo conocía a Jorge desde los años 70 y siempre tuve la ilusión de venir, y son casi 40 años de espera que ha habido esto para encontrarnos aquí. También estoy muy agradecido por esas gentilezas que he recibido de las diferentes amistades y sobre todo de esta voluntad de las compañeras, los compañeros de Abanico, que se han prestado muy generosamente para garantizar mi venida. Como ustedes saben, no se puede ingresar a Europa con el filtro que hay en Ámsterdam si no se tiene una visa Schengen, o en esa medida, una vez que ha tenido la visa Schengen, es necesario tener una invitación, una atestación de alojamiento, si no, nos quedamos en Ámsterdam. Entonces, una invitación de ese tipo es vital para ingresar a Europa. ¿Vas a traducir? No. Entonces, esto es motivo, digamos, casi excepcional en algunas ocasiones de que puedan venir intelectuales, escritores o políticos de ciencias sociales de América Latina a Europa. Un compañero ecuatoriano no pudo entrar acá, que es abogado de los movimientos indígenas en contra de la empresa Chevron, que contaminó la Amazonía, porque se les ocurrió que debía presentar una reservación de hotel. Y como no tenía reservación de hotel, y dijeron, pero aquí los que te invitan nos dicen que van a pagar donde duermes. Y no entró. Entonces, por esas son las precauciones, y yo agradezco sobremanera a Abanico, ¿no?, por esta cuestión. Algo se habló. Καταρχήν, ο Βίκτορ ευχαριστεί όλους που οργάνωσαν τη σημερινή διάλεξη, φυσικά το Abanico, κυρίως επειδή είναι πολύ δύσκολο για έναν Λατινοαμερικάνο να μπει στην Ευρώπη, εάν δεν έχει μια συγκεκριμένη πρόσκληση για ένα συγκεκριμένο event. Αυτό είναι στη σύνθεση αυτά που είπε μέχρι τώρα. Και έδωσε ένα παράδειγμα ενός άλλου δικηγόρου, τον οποίο δεν άφησα να μπει, ο οποίος όμως ήταν σε μια δίκη εναντίον της Chevron, της πετρελαϊκής εταιρείας που είχε κάνει μεγάλες καταστροφές στην Αμαζονία. Bueno, un pequeño detalle de la bandera que está ahí, se llama la huipala, es un término de origen aymara de Bolivia. Es la representación de los movimientos emancipatorios de las poblaciones indígenas de América Andina, en Bolivia, Perú, Ecuador, y sobre todo representa el arco iris con sus varios colores, que en última instancia quiere decir la unidad dentro de la diversidad. Esa es la huipala, razón por la cual, sobre todo en Europa o en Estados Unidos, fue acogida también ese color por el movimiento LGBT para pedir sus derechos a la diversidad sexual. Eso. Ναι, εξήγησε αυτό που είχαμε ακούσει ήδη, ότι αυτό είναι το έμβλημα των Ινδιάνων των Άνδεων, δηλαδή της Βολιβίας, Περού και Εκουαδόρ, για τα δικαιώματά τους, και το ίδιο σύμβολο υιοθετήθηκε και από το κίνημα γκέι. Bueno, entonces comenzamos. El plan de la presentación son tres grandes ejes: la crisis mundial y sus impactos en América Latina, la situación socioeconómica en Ecuador y sus desafíos, y algunas alternativas emancipatorias que se puede presentar desde el punto de vista del buen vivir, que es la filosofía que ahora estamos aplicando en algunos países en América del Sur, y que en Quichua se llama el summa causa, y la vida en plenitud. Eso.
Entonces, sobre la crisis mundial, ¿qué se puede decir? Estamos atravesando una crisis sistémica de escasez de los recursos naturales. Se trata de una crisis múltiple en donde están sincronizadas al menos 4 grandes crisis, ¿no? La crisis socioeconómica, la crisis alimentaria, la crisis energética y la crisis ecológica. Como ustedes recordarán, la crisis socioeconómica comienza en Estados Unidos en el 97-98, después se continúa hasta el 2007-98, es una crisis cíclica por la cuestión de las ventas inmobiliarias que se hicieron a personas que no podían pagar y que después tuvieron que devolver. Más de 10 millones de personas que no podían pagar. Entró en crisis toda la economía financiera de Estados Unidos. Esto se trasladó a Europa de la misma manera, la crisis inmobiliaria, la crisis dentro del sector económico no podía subsistir si no se trasladaban los costos a otras áreas, y los grandes monopolios se unieron para incrementar los precios de los alimentos a pretexto de que había subido el petróleo y subían los fletes. Entonces tenían la crisis económica con la crisis alimentaria y la crisis energética vinculadas, y obviamente como los costos eran muy grandes para la producción, las empresas lo que menos se preocupaban era de la naturaleza y botaban todos los desperdicios, no se cuidaron de las reglamentaciones del cambio climático y tenemos la crisis ecológica. Estas 4 crisis constituyen la crisis global. Λοιπόν, η κρίση για την οποία μιλάμε είναι μια συστημική κρίση παγκόσμια, η οποία μπορεί να αναλυθεί σε 4 κρίσεις. Την οικονομική, την κρίση τροφίμων, την κοινωνικο-οικονομική και την κρίση ενέργειας. Αυτό άρχισε περίπου τα έτη 1997-98 στις Ηνωμένες Πολιτείες, όταν οι κάτοικοι δεν μπορούσαν πλέον να πληρώνουν τα σπίτια τα οποία είχαν αγοράσει. Τούτο μεταφέρθηκε κατόπιν στην Ευρώπη και επειδή έπρεπε οι μεγάλες εταιρείες να μετακυλήσουν το κόστος αυτής της κρίσης στον πληθυσμό γενικότερα, με το πρόσχημα της αύξησης των τιμών του πετρελαίου αυξήθηκε η τιμή των τροφίμων. Και επειδή λοιπόν υπήρχε αυτού του είδους η αύξηση στις τιμές, οι μεγάλες εταιρείες δεν ενδιαφέρονταν καθόλου πλέον για το θέμα της ενέργειας και της διατήρησης του περιβάλλοντος και έκαναν μεγάλες καταστροφές σε αυτό το τομέα. Nosotros pensamos en algunos movimientos sociales en Ecuador que hay que vincular lo local con lo global, y no se pueden implementar políticas públicas a nivel de un cantón, de un departamento o provincia, y peor de un estado, si no tomamos en cuenta la realidad internacional en todos sus aspectos. En primer lugar, la crisis energética por el agotamiento de los campos petroleros. En 1967 un norteamericano planteó que Estados Unidos iba a llegar al tope de la producción, y eso fue cierto. Esto llegó en 1970-71. Para los demás continentes esta curva es similar y llegamos más o menos entre el 2010 y el 2015, o sea en este año, a las curvas de declinación de la producción petrolera en todo el mundo. Es decir, nos enfrentamos a un futuro al menos de 50 años de no saber qué hacer para reemplazar esta energía fósil, pese a todas las políticas que se están haciendo. Στο Εκουαδόρ πιστεύουμε ότι πρέπει να συνδέσουμε το τοπικό επίπεδο με το παγκόσμιο.
Δηλαδή πρέπει να πάμε από το επίπεδο του χωριού, της πόλης και του κράτους στο παγκόσμιο επίπεδο. Όπως βλέπετε εδώ τον πίνακα, η κρίση ενέργειας, η οποία προκλήθηκε από την εξάντληση των πετρελαϊκών πόρων, άρχισε περίπου το 1967 και έφτασε το 1970-1971 στην εξάντληση της παραγωγής. Το 2000 με 2010 περίπου άρχισε η παραγωγή πετρελαίου να πέφτει. Esta situación de carestía de petróleo ha incrementado la ambición de las grandes potencias para apropiarse de los campos petroleros. Y lógicamente, la primera preocupada como gran potencia deficitaria en petróleo son los Estados Unidos. Y por eso es que se ha dado este incremento de las bases militares en Medio Oriente. Tienen una serie de proyectos de oleoductos y gasoductos muy vecinos a Grecia, en donde están en construcción para poder trasladar el petróleo que se encuentra en Medio Oriente y no depender mucho del petróleo que viene desde Rusia a través de Siria. Es por eso que se está explicando el conflicto en Ucrania y en Siria. Es tener puntos de paso para estos petróleos aquí y acá, con una tremenda dificultad para Europa, porque Estados Unidos controlaría los tubos aquí y los tubos en Siria. No es que el dictador Assad está estorbando a la democracia. Quieren dominar Siria para controlar el gas ruso, la entrada a Europa. Λοιπόν, αυτή η έλλειψη φθηνού και εύκολα βρισκόμενου πετρελαίου οδήγησε τις μεγάλες δυνάμεις, κυρίως βέβαια τις ΗΠΑ, να αυξήσει τις βάσεις της, όπως βλέπουμε εδώ στο πίνακα, και επίσης να οργανώσει ένα σύστημα, τις βάσεις δηλαδή στην Μέση Ανατολή, και να οργανώσει ένα μεγάλο σύστημα για πετρελαγωγούς και αγωγούς γασιού. Επίσης, αυτό είναι για να μπορούν να ελέγχουν το πετρέλαιο της Ρωσίας, το οποίο περνάει μέσα από τη Συρία. Και αυτό βέβαια δημιουργεί δυσκολίες για την Ευρώπη. Το θέμα λοιπόν της Συρίας δεν είναι ότι υπάρχει ένας δικτάτορ, ο Ασάντ, αλλά ότι πρέπει οι ΗΠΑ να ελέγχουν τη Συρία για το ρωσικό αέριο. Eso es lo que explica, como les decía, el último conflicto militar en Ucrania, a lo que se suma la red vial de hidrocarburos en Asia, en lo cual deben estar muy atentos aquí en Europa, porque el acuerdo entre Rusia y China para intercambiar gas y petróleo se hará en su propia moneda, el yuan y el rublo, con lo cual se afecta terriblemente el dominio del dólar en el comercio petrolero. Ustedes deben saber que por un acuerdo internacional entre las grandes empresas y Estados Unidos, el negocio petrolero se hace solo en dólares, ni siquiera entra el euro ahí. Αυτή επίσης, αυτό που εξηγήσαμε νωρίτερα, είναι η αιτία της στρατιωτικής σύραξης στην Ουκρανία. Επίσης, πρέπει να δώσουμε προσοχή στο θέμα του πετρελαίου στην Ασία, διότι με την πρόσφατη συμφωνία Ρωσίας και Κίνας για αγορά πετρελαίου, αυτό θα γίνεται στο νόμισμα της Ρωσίας, δηλαδή σε ρούμπλια.
Ενώ, όπως ξέρουμε, μέχρι τώρα όλες οι συναλλαγές στην πετρελαϊκή βιομηχανία σε όλο τον κόσμο γίνονταν σε δολάρια. Και αυτό φυσικά δημιουργεί μια μείωση της σημασίας του δολαρίου. No solamente es el petróleo, hay también la problemática del agua. Nos habíamos quedado en la problemática del agua. Como ustedes pueden ver, en el planeta, el conjunto del agua está el 97,5% en los océanos. El 2,5% es agua dulce. De este 2,5%, el 79% está en los glaciares. El 20% es agua subterránea y únicamente el 1% de agua superficial es accesible. Dentro de este 1%, 52 en los lagos, 38 en la humedad del suelo, 8 en la atmósfera, 1 en los cursos de agua y 1 en las plantas. Esta es la disponibilidad del agua. Βλέποντας το γράφημα, βλέπουμε ότι για το θέμα του νερού, το οποίο αρχίζουμε να συζητάμε τώρα, βλέπουμε ότι 97,5% των υδάτων βρίσκονται στους ωκεανούς και στο τέλος μόνο 2,5% είναι γλυκό νερό, δηλαδή πόσιμο, εκ των οποίων 75% βρίσκεται στους παγετώνες και μόνο 1% σε πόσιμο νερό στην επιφάνεια της γης. Αυτό. Και από αυτό το 1%. Και αυτό χωρίζεται έτσι όπως το βλέπουμε δεξιά. 52% στις λίμνες, 38% στο έδαφος, στην ατμόσφαιρα και στα φυτά. Esta es una disponibilidad muy diferente a través de los continentes. En azul oscuro, los más ricos. En amarillo, los más pobres. Con esta medida de quienes tienen agua por metro cúbico, por persona y por año. Entre 1000 y 1700 metros cúbicos viven en estrés hídrico. 1700 metros cúbicos son 1700 tanques que en América del Sur es para lavar la ropa, ¿no? Λοιπόν, στο χάρτη βλέπουμε την κατανομή αυτού του γλυκού νερού αναϋπήρους. Αυτοί οι ήπειροι που έχουν αρκετό νερό είναι με μπλε, ενώ οι ήπειροι που έχουν κίτρινο είναι αυτές οι ήπειροι όπου υπάρχει έλλειψη. Και αυτοί που έχουν έλλειψη έχουν από 1000 έως 1700 κυβικά νερό, δηλαδή ζουν σε περίοδο όπου τους λείπει το νερό. 1700 κυβικά είναι 1700 μικρά δοχεία από αυτά τα οποία βλέπουν τα ρούχα. Esto significa una distribución muy desigual. Entonces el acceso al agua potable, miren cómo varía. El 91% aquí, el 56% en África, el 91% en África del Norte, 92% en la Unión Soviética, 85% en Asia del Sur y así. O sea, un acceso muy diferente en agua potable y, lógicamente, peor todavía en el acceso al saneamiento, ¿no? Es más diferente, vean, más bajo todavía los porcentajes de acceso del agua ya saneada. Entonces, eso nos hace depender extremadamente, ¿no?, del cuidado del agua. Sí, sí. Sí. Λοιπόν, βλέπουμε την άνηση κατανομή αυτού του πόσιμου νερού, 91% στην Λατινική Αμερική και στην Καραϊβική,
56% στην υποσαχάρια Αφρική, 91% στην Βόρεια Αφρική, στη Μέση Ανατολή 91%, στην πρώην Σοβιετική Ένωση 92% και χαμηλές ποσότητες επίσης και στην Ασία, όχι πολύ μεγάλες. Το ίδιο επίσης όταν μιλάμε για το σαν ναι. Επίσης, άνηση είναι η κατανομή του νερού, το οποίο περνάει από υγιεινοποίηση, ας πούμε, για να μπορεί να είναι πόσιμο. Aparte del petróleo, aparte del agua, hay que preocuparse de los minerales. La importancia estratégica de los minerales muestra la importancia de América Latina. Esta es la reserva de América Latina en minerales, nobio, litio, cerco, de los minerales raros sobre todo, plomo, oro. En rojo, la reserva china, de China, y en azul las reservas de Estados Unidos. Esa es la extrema dependencia. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε την ύπαρξη των ορυκτών. Όπως βλέπετε στη Λατινική Αμερική, που είναι το πράσινο, έχουμε πάρα πολλά ορυκτά και κυρίως σπάνια ορυκτά, τα οποία εγώ πρώτη φορά τα βλέπω τουλάχιστον. Νιόμπιο, λίθιο, καλά το λίθιο το ξέρω, ρένιο, χαλκός, άργυρος και κάδμιο, μολυβδένιο, τσίγκος κτλ. Με κόκκινο βλέπουμε τα αποθέματα της Κίνας, ενώ με μπλε είναι τα αποθέματα των Ηνωμένων Πολιτειών. Όπως βλέπετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες κυρίως έχουν μεγάλη εξάρτηση από τα όρυκτα των άλλων υπήρων. Esto hace que la más grande potencia del mundo sea extremadamente dependiente al 100% en una serie de minerales básicos para la industria actual, desde la construcción de automóviles a la construcción de computadoras. Depende de China, de México, del África, del sur y así de algunos países, pero sobre todo de China. Esa es la situación de Estados Unidos en cuanto a minerales no combustibles. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν μεγάλη εξάρτηση από τα ορυκτά των άλλων χωρών και για, ας πούμε, την αυτοκινητοβιομηχανία, αλλά και για την βιομηχανία κατασκευής υπολογιστών κτλ. Όλα αυτά τα ορυκτά, βανάδιο, τιτάνιο, γάλιο, πλατίνα κτλ. Υπάρχει μεγάλη εξάρτηση, κυρίως από την Κίνα, αλλά και από άλλες χώρες όπως την Νότια Αφρική κτλ. Entonces esto hace que nos preguntemos por qué es necesario defender nuestras tierras y nuestros territorios en América Latina. Pues simplemente porque conocemos todas sus riquezas. Este es el mapa, la carta económica de América Latina con los diferentes yacimientos que están distribuidos a lo largo del continente. Y esto hace que se tengan esos porcentajes de biodiversidad, 40% de los bosques, del potencial hidroeléctrico, 40% de reservas de níquel, 43% de proyecto desde América Latina para el mundo. Έτσι καταλαβαίνουμε, βλέποντας αυτό το χάρτη της Λατινικής Αμερικής, τη σημασία των ορυκτών που διαθέτει, τα οποία είναι αριστερά της λεζάντας, δηλαδή χρυσό, άργυρο, χαλκό κτλ, πετρέλαιο, και επίσης τη σημασία των άλλων φυσικών πόρων,
δηλαδή της αλληλείας, της κτηνοτροφίας, καφέ, καπνός, μπανάνες, κακάο κτλ. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η Λατινική Αμερική είναι μια πηγή αποθεμάτων, φυσικών αποθεμάτων. 40% της βιοποικιλότητας του πλανήτη, 25% των φυσικών δασών, 35% υδροελεκτρικό, 30% πετρέλαιο, 40% νίκελ, 43% χαλκός, 30% οξύτης και 30% áridos. Aparte de esto, hay que tomar en cuenta la problemática del agua en Estados Unidos, que generalmente se la desconoce. El 40% de los ríos y de los lagos en Estados Unidos están contaminados y necesitan 260.000 millones de dólares para descontaminarlos. El 35% de los acuíferos están contaminados y necesitan ese dinero. El 30% de las conducciones de agua potable está dañado, necesitan 300.000 millones. Entonces, cuando ustedes suman todo lo que esto necesita, equivale a lo que dieron el gobierno de Obama para salvar a la banca en el momento de la crisis, 700.000 millones de dólares. Επίσης, πρέπει να πούμε δύο λόγια για την προβληματική του νερού στις Ηνωμένες Πολιτείες, η οποία δεν είναι πολύ γνωστή. 40% των ποταμών και των λιμνών έχουν μόλυνση και χρειάζονται 265 δισεκατομμύρια δολάρια για να αφαιρέσουν αυτή τη μόλυνση. 35% των υδρικών επίσης και χρειάζονται 275 δισεκατομμύρια για να αφαιρεθεί η μόλυνση. Ενώ 30% των αγωγών ύδατος, πόσιμου ύδατος, επίσης έχουν βλάβες και χρειάζονται 300 δισεκατομμύρια για να επισκευαστούν. Το σύνολο αυτών των ποσών είναι ανάλογο με τα 700 δισεκατομμύρια που έδωσε η κυβέρνηση Ομπάμα για να σώσει τις τράπεζες στις ΗΠΑ. Es importante conocer al adversario, decimos en Ecuador. Y la debilidad de Estados Unidos reside que el 35% de acuíferos que están contaminados, en Estados Unidos el 40% del agua potable que toman los gringos proviene de los acuíferos. Όπως βλέπουμε στο σημείο 2, 35% των πηγών νερού είναι μολυσμένα και άρα το νερό που πίνουν οι Αμερικάνοι έχει αυτές τις ελλείψεις. Entonces, esta realidad convierte a América Latina en una región muy apetecida por las empresas transnacionales norteamericanas. Tenemos esta distribución de fuentes de agua, los yacimientos petroleros, la gran riqueza de la biodiversidad y lógicamente la presencia de las bases militares de Estados Unidos, 39 bases militares fijas, 46 itinerantes. Lógicamente que también responden los movimientos sociales ahí donde están las fuerzas reaccionarias de Estados Unidos. Εδώ βλέπουμε σε αυτό το χάρτη τις πηγές ύδατος. Στον επόμενο χάρτη τα κοιτάσματα πετρελαίου. Επίσης τον πλούτο της βιοποικιλότητας και ανάλογες χάρτες για τις βάσεις των ΗΠΑ στη Λατινική Αμερική. Υπάρχουν 39 στρατιωτικές βάσεις μόνιμες και 46 οι οποίες περιφέρονται.
Ναι, αυτό μας πηγαίνει στο χάρτη των κοινωνικών αγώνων αντίστασης σε όλη τη Λατινική Αμερική, όπως βλέπουμε στο χάρτη. Para quienes no conozcan, aprovecho para mostrarles que aquí está el Ecuador, como una estrellita de movimientos sociales revoltosos. Esto hace que el territorio de América Latina sea un territorio en disputa, ¿no? Fuentes, yacimientos petroleros, zonas estratégicas de biodiversidad, bases militares, movimientos sociales, ¿no? Todo eso es una combinación de esta realidad, tanto de querer explotar la naturaleza como de querer defenderla, ¿ya? Αυτός λοιπόν είναι ο συνθετικός χάρτης των τριών προηγουμένων που είδαμε. Είναι δηλαδή οι πηγές ύδατος, τα κοιτάσματα πετρελαίου, οι στρατηγικές ζώνες βιοποικιλότητας, με στρογγυλό δεξιά είναι οι στρατηγικές βάσεις των Ηνωμένων Πολιτειών και με το αστεράκι είναι τα κοινωνικά κύματα σε όλη τη γη. Existe un gran proyecto desde hace 10 años en América Latina que se llama el IRSA, la Iniciativa Interamericana para Desarrollar las Vías. Entonces son 11 ejes multimodales que cubren todo el continente. Va de este a oeste, de norte a sur, para explotar los ríos, las carreteras, el mar y también el aire. Dentro de estos ejes, el más grave es el de Manta-Manaus. Manta en Ecuador, Manaus en Brasil y que llega hasta Macapa y Belén, con todo el riesgo de deforestar la Amazonía y alterar la explotación de los ríos, alterar la explotación de la naturaleza utilizando a estos ríos como vía de transporte. Υπάρχουν λοιπόν 11 στη Λατινική Αμερική, 11 άξονες πολυσυλλεκτικοί θα λέγαμε. Από το 1 έως το 11, οι οποίοι πηγαίνουν από Ανατολή σε Δύση και από βορρά προς νότο. Ένας σημαντικός άξονας είναι ο άξον που περνάει από το Εκουαδόρ από τη Μάντα στο Μανάους, όπως βλέπουμε στη μέση του χάρτη με μπλε, ο οποίος μετά το Μανάους συνεχίζει στο Μακαπά και στην Μπελέν. Αυτός είναι πολύ σημαντικός διότι διαπερνά όλη την Αμαζονία και επίσης υπάρχει το σχέδιο ελέγχου του ρου των ποταμών για να ελέγχονται έτσι. En esta política los más afectados somos en Ecuador, porque el transporte que viene desde Brasil por barco para traer todo lo que se ahorra Brasil no quiere pasar por abajo, quiere ahorrarse el transporte de la península abajo de Chile, ¿no? Y Argentina, entonces transportar por aquí. No van a Colombia, a Tumaco, porque hay la guerrilla. No van a Perú, a Paita, Piura, Talara, porque es desértico y no tiene infraestructura y sobre todo no tiene un mar profundo para que lleguen buques de alto calado. Entonces queda Manta, aquí. Entonces llegaría primero a Esmeraldas y después a Manta. Cualquiera de estos dos puertos sirve. Λοιπόν, η παραγωγή της Βραζιλίας, την οποία θέλουν να προωθήσουν στις άλλες χώρες, στις εκλογικές χώρες, η παραγωγή που τους περισσεύει δηλαδή, έρχεται και περνάει μέσα από το Εκουαδόρ. Δεν πηγαίνει βορρά προς βορρά στο Τουμάκο, στην Κολομβία, διότι εκεί υπάρχει ο Αντατοπόλεμος. Δεν πηγαίνει στον νότο, στην Πάιτα και Πιούρα, διότι οι περιοχές αυτές είναι έρημοι και επίσης τα νερά τους δεν είναι βαθιά
για να μπαίνουν μέσα μεγάλα πλοία. Έτσι λοιπόν μένει η Μάντα στο κέντρο του Εκουαδόρ περίπου, που πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις ως λιμάνι. Desde ahí, todo para el sudeste asiático, China, Indonesia, Japón. Ese es el mercado del futuro según las grandes empresas transnacionales. El desarrollo interno les importa menos. Και από τη Μάλτα λοιπόν δεν είναι μόνο η Λατινική Αμερική ως αγορά, αλλά και φυσικά η Κίνα και η Ασία, που είναι περιοχές που αναπτύσσονται, ήπειροι που αναπτύσσονται, και αυτό ενδιαφέρει κυρίως τις πολυεθνικές εταιρείες, δεν τους ενδιαφέρει η εσωτερική ανάπτυξη των κρατών. 360 poblaciones indígenas de la Amazonía desaparecerían. Ya está súper deforestado, en rojo lo que ya no existe selva. Si ustedes piensan que todavía la Amazonía está como en las películas que veían en su adolescencia, ya no es eso. Λοιπόν, μέσα στην Αμαζονία του Εκουαδόρ 360 φυλές πρόκειται να εξαφανιστούν. Και επίσης έχει προχωρήσει πολύ η αποψήλωση. Αυτά που βλέπουμε με κόκκινα είναι περιοχές που έχουν αποψηλωθεί. Αν λοιπόν νομίζετε ότι η Αμαζονία είναι όπως την είχατε φανταστεί, την είχατε δει σε ταινίες, το πράσινο, δηλαδή το απέραντο πράσινο, δεν υπάρχει σχεδόν σήμερα. A esto se suma el problema del cambio climático, toda la incidencia que proviene sobre todo de las economías más contaminantes de Europa y de Norteamérica, caen en África y en América Latina, y eso nos obliga a identificar las zonas de mayor vulnerabilidad para poder establecer políticas de defensa de la naturaleza y una serie de estudios detallados sobre qué pasa con la mayor temperatura, qué pasa con la sequía y, lógicamente, cómo hacer una suerte de corredores de autodefensa de la naturaleza. Λοιπόν, τώρα για την προστασία του περιβάλλοντος βλέπουμε εδώ τα σημεία όπου είναι τις περιοχές που έχουν περισσότερο τροτές στην κλιματική αλλαγή. Εδώ βλέπουμε τα σημεία όπου υπάρχει μεγάλη άνοδος της θερμοκρασίας και δεξιά τους δείκτες της ερήμωσης. Έτσι λοιπόν έχουμε εδώ πέρα έναν άλλο χάρτη όπου έχουμε εγγράψει τις περιοχές που χρειάζεται να αντισταθούμε στην εισβολή των πολυεθνικών για την προστασία της φύσης. Luego de esta panorámica internacional que supongo da algunos elementos para entender mejor nuestra realidad continental y nacional, ¿qué se puede decir de la economía, la sociedad ecuatoriana luego de 8 años de gobierno del presidente Rafael Correa? Primeramente, el Ecuador es un país muy diverso étnicamente, tenemos 14 nacionalidades indígenas y 28 pueblos y se hablan 14 idiomas, 14 lenguas indígenas propias. Dentro de una población de 14 millones y medio de habitantes, de una superficie de 283.000 kilómetros cuadrados, esta población representa el 20%. Επίσης, το Εκουαδόρ, παρά το μικρό μέγεθός του, σχετικά μικρό μέγεθός, είναι πάρα πολύ, έχει μεγάλη ποικιλότητα ο πληθυσμοί του.
Για παράδειγμα, υπάρχουν 14 διαφορετικές ηθαγενείς εθνότητες, 28 pueblos que son pueblos. Lo que llaman etnias antes llamaban tribus. Ναι, φυλές, οι οποίες μιλάνε 14 διαφορετικές γλώσσες και επίσης το σύνολο των κατοίκων είναι 14 εκατομμύρια με 283.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, στα οποία οι ηθαγενείς αντιπροσωπεύουν το 20%. ¿Cuál fue la propuesta política del partido del gobierno? Se llamó Alianza País, y su política de revolución ciudadana, que es el resultado de más de 10 años de movilizaciones sociales contra las políticas neoliberales. Entonces Rafael Correa se benefició de este estado de contestación social, de respuesta social, que buscaba un cambio. Entonces se establecieron estos ejes. Λοιπόν, μετά από 10 χρόνια λαϊκών αγώνων, έρχεται στην εξουσία ο Ραφαέλ Κορέα, ο οποίος υποφελήθηκε από αυτούς τους αγώνες και είναι ήδη στην εξουσία 8 χρόνια. 8 άνιος, και είναι ήδη στην εξουσία για 8 χρόνια. Το κόμμα του ονομάστηκε Alianza País, δηλαδή Συμμαχία για τη χώρα, και επίσης έχει τα χαρακτηριστικά τα οποία αναφέρει ο ίδιος της επανάστασης των πολιτών μέσα στο πλαίσιο του λεγόμενου σοσιαλισμού του 21ου αιώνα. Και αυτοί οι 5 από κάτω είναι οι άξονες της πολιτικής του. Entonces son estos los 5 ejes iniciales de la política que se establecieron como cambio al neoliberalismo. Una distribución justa de ingresos para disminuir la pobreza, la recuperación de la soberanía nacional frente a la intromisión del Fondo Monetario Internacional y el Banco Mundial, incentivos a la producción nacional, había que propiciar el crédito para la inversión, la lucha contra la corrupción que se venía dando enormemente, sobre todo por la evasión de impuestos y la fuga de capitales, y la construcción de una democracia participativa a través de una nueva constitución de la República. Οι 5 άξονες λοιπόν της πολιτικής του Ραφαέλ Κορέα είναι οι εξής. Μια ίση κατανομή του πλούτου για να μειωθεί η φτώχεια. Δεύτερον, η ανάκτηση της εθνικής κυριαρχίας μπροστά απέναντι στην ανάμειξη του ΔΝΤ και της Παγκόσμιου Τράπεζας. Τρίτον, κίνητρα για την εθνική παραγωγή. Τέταρτον, αγώνας εναντίον της διαφθοράς και της φοροαποφυγής, η οποία ήταν πολύ εκτεταμένη. Και πέμπτον, το χτίσιμο μιας συμμετοχικής δημοκρατίας μέσα από ένα νέο σύνταγμα. Se estableció un plan nacional del buen vivir, un plan nacional de desarrollo para 4 años, sucesivamente, para pensarlo con esos 3 grandes ejes: el poder popular y el Estado, construir poder popular y transformar el Estado, recuperar el Estado que había sido privatizado por el neoliberalismo, implementar los derechos y las libertades para el buen vivir, o sea, menos desigualdad, mayor equidad, y la transformación económica y productiva sin mayor dependencia de las transnacionales. Λοιπόν, οι στόχοι του σχεδίου αυτού του Προέδρου είναι καταρχήν η λαϊκή εξουσία, η αύξηση δηλαδή της λαϊκής εξουσίας και η μεταμόρφωση του κράτους. Δεύτερον, δικαιώματα και ελευθερίες για την καλή ζωή που έχει. Και τρίτον, η οικονομική και παραγωγική διαμόρφωση, μετατροπή.
hay una secuencia lógica entre lo que es la Constitución, que reunió varias movilizaciones sociales en el 2006, 2007 y hasta el 2008, en que se aprobó por referéndum, con una gran participación de movimientos sociales para establecer el texto como marco normativo, y de ahí las estrategias del Plan Nacional, una agenda sectorial a nivel de las provincias o departamentos, una política de sector social, campesino, pequeño productor, etc., y programas y proyectos locales. Υπάρχει λοιπόν μια λογική αλληλουχία καταρχήν για την σύνταξη του νέου συντάγματος, το οποίο, όπως είπαμε, με τους κοινωνικούς αγώνες και με την συμμετοχή του λαού εγκρίθηκε με δημοψήφισμα το 2008, και από εκεί απορρέουν οι μακροπρόθεσμες στρατηγικές και κατόπιν το εθνικό σχέδιο καλής διαβίωσης, καλής ζωής, και πιο κάτω έρχονται τα προγράμματα των διαφόρων περιφερειών και κατόπιν προγράμματα για τμήματα του πληθυσμού, δηλαδή τους αγρότες κτλ. Για να φτάσουμε σε συγκεκριμένα προγράμματα και projects. Entonces, simplemente en el primer punto, consolidar el Estado democrático y la construcción de poder popular requería hacer implantaciones de movimientos sociales, de inversiones productivas de diferente tipo para poder llevar adelante el primer objetivo. Yo no me detengo en los demás, son 12 objetivos sobre la igualdad, sobre fortalecer las capacidades de la ciudadanía, consolidar la transformación de la justicia, garantizar los derechos de la naturaleza, consolidar el sistema económico y social, garantizar el trabajo digno, transformar la matriz productiva, asegurar la soberanía, garantizar la paz y sobre todo la inserción estratégica en el mundo. Estos son los grandes objetivos, estos son los grandes objetivos del plan de desarrollo. Για τον πρώτο στόχο, λοιπόν, την βελτίωση του δημοκρατικού κράτους και την θεμελίωση της λαϊκής εξουσίας, δημιουργήθηκαν αυτά που βλέπετε με μπλε στο χάρτη της χώρας, που ήταν παραγωγικές δομές που έλυχε ο λαός. Κατόπιν, περνάμε στα γρήγορα όλους τους άλλους στόχους, που είναι 12, δηλαδή ενίσχυση των δυνατοτήτων των πολιτών, να υπάρχουν τόποι όπου συναντώνται αυτοί, να αλλάξει η δικαιοσύνη, επίσης να ελέγχονται τα δικαιώματα της φύσεως, θέματα εργασίας και μεταμόρφωσης της παραγωγικής διαδικασίας, παραγωγικής μήτρας, και τέλος 11 και 12 θέματα εθνικής κυριαρχίας και ειρήνης στον κόσμο, και επίσης λατινοαμερικανικής ολοκλήρωσης. Me gustaría indicar un detalle muy importante como ecuatoriano, porque a veces no valoramos mucho lo que hacemos en nuestro país, pero resulta que esta Constitución del 2007, con una gran participación popular indígena, fue la primera constitución en el mundo a reconocer los derechos de la naturaleza. No el derecho al agua, no el derecho a la tierra de la persona, el derecho del agua.
el derecho de la tierra. ¿Por qué? Porque la filosofía indígena considera a la tierra su Pachamama, su madre, un ser viviente. No se le puede explotar, no se le puede comercializar. Es como vender a un hermano, comprar al hijo de un vecino. Ένα χαρακτηριστικό του νέου συντάγματος του 2007, που όπως είπαμε εγκρίθηκε με υποψήφισμα το 2008, είναι το γεγονός της προστασίας της φύσης. Το Εκουαδόρ είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο που βάζει μέσα στο σύνταγμά του αυτή την προστασία. Όχι προστασία, όχι δηλαδή δικαίωμα στο νερό ή σε άλλα πράγματα, αλλά το δικαίωμα να προστατεύουμε τη φύση, και αυτό, όπως σας είπα, είναι αποτέλεσμα της συμμετοχής των Ινδιάνων στο Σύνταγμα, διότι για τους Ινδιάνους η φύση είναι ένα όλο, είναι η Πατσαμάμα, είναι ένα ζωντανό όν, το οποίο δεν μπορούμε να κόβουμε σε κομμάτια, να πουλάμε κτλ. Πρέπει να το προστατεύσουμε, γιατί είναι η μητέρα μας. Un segundo aspecto que conviene comunicarlo aquí, así nos demoremos un poquito, es que esta Constitución reconoce a Ecuador como un Estado plurinacional, reconoce la legitimidad de estas diferentes nacionalidades indígenas, de estos pueblos indígenas, el derecho a administrar su propia justicia, el derecho a tener su propio gobierno y a no dividir el país, sino reforzar su autonomía, no una cuestión separatista, sino la existencia dentro de la diversidad. Επίσης, ένα άλλο σημείο το οποίο πρέπει να υπογραμμίσουμε εδώ είναι ότι αυτό το καινούριο σύνταγμα του Εκουαδόρ αναγνωρίζει τη χώρα ως πολυεθνική. Και τούτο διότι η κάθε εθνότητα έχει το δικαίωμα να αυτοοργανώνεται, να απονέμει τη δικιά της δικαιοσύνη, αλλά χωρίς να χωρίζει τη χώρα ή χωρίς να θέλει να αποσχιστεί, αλλά αναγνωρίζοντας μια ενότητα σε όλη τη χώρα. Como les decía, a veces los ecuatorianos no nos damos cuenta que hacemos bonitas y grandes cosas. En la Constitución de 1998, la nueva Constitución ecuatoriana, 1998, fue la segunda constitución en el mundo a reconocer la libertad de orientación sexual luego de la de Sudáfrica. Επίσης, στο Εκουαδόρ συχνά δεν αναγνωρίζουμε τα πρωτοποριακά πράγματα τα οποία εγκρίνουμε ή υιοθετούμε. Για παράδειγμα, στο προηγούμενο σύνταγμα του 1998 του Εκουαδόρ, για πρώτη φορά αναγνωρίστηκε η ελευθερία της σεξουαλικής κατεύθυνσης. ¿Cuál es entonces esta realidad más concreta? En Ecuador, como ustedes pueden ver, tenemos prácticamente las mismas curvas que a nivel mundial. 2010, 2015, los campos petroleros, los diferentes campos de la Amazonía ecuatoriana entran en declinación, y para el 2025 prácticamente se habrá reducido a la mitad. Ας δούμε τώρα τις καμπύλες της παραγωγής πετρελαίου στην Αμαζονία του Εκουαδόρ, που είναι περίπου οι καμπύλες και των άλλων κρατών. Υπάρχει μια έξαρση γύρω στο 2011 και θα υπάρξει δηλαδή, και γύρω στο 2026 θα αρχίσει να μειώνεται η παραγωγή μέχρι να μειωθεί στο 50%. Esto quiere decir menos barriles de petróleo para exportar, por lo tanto menos dinero para el Estado. Pese a que durante todo este tiempo, desde el 89, nosotros comenzamos la producción del petróleo en 1972. Viene todo este periodo hasta que en el 2005
casi desde el 2003 comienza a subir el precio internacional del petróleo y coincide con la elección de Rafael Correa, la mayor subida internacional que llegó, este es 2012, que llegó hasta $140 por barril hace 2 años. Entonces esto significó un enorme ingreso que nunca ningún gobierno antes lo tuvo. Η έναρξη της παραγωγής πετρελαίου στο Εκουαδόρ άρχισε το 1972 και υπάρχει μια αύξηση των τιμών περίπου το 2007 που συμπίπτει με την άνοδο στην εξουσία του Ραφαέλ Κορέα. Αυτό σημαίνει ότι η κυβέρνησή του, οι κυβερνήσεις του είχαν στη διάθεσή τους μέχρι το βαρέλι του πετρελαίου που φτάσει μέχρι τα $140 και οι κυβερνήσεις του Κορέα είχαν στη διάθεσή τους ένα μεγάλο, ένα υπερβολικό ποσό χρημάτων. Esto hace que entre el 2007 y el 2013 se dé esta tremenda diferencia si se compara todo lo que ha habido, $60.000 millones reunidos por este gobierno contra 21.000 de los 3 anteriores. Entonces no se puede comparar diciendo nosotros hicimos mejor que cualquier otro gobierno porque ellos no tenían dinero. Εδώ συγκρίνουμε $21 δισεκατομμύρια των 3 προηγουμένων κυβερνήσεων με τα 60 δισεκατομμύρια τα οποία συσσόρευσε οι κυβερνήσεις του Ραφαέλ Κορέα. Άρα δεν μπορούν να συγκριθούν αυτές οι κυβερνήσεις μεταξύ τους λόγω της μεγάλης διαφοράς των χρημάτων που συσσωρεύτηκαν εκεί. Και προσθέτω εγώ, αν μου επιτρέπετε, ότι περίπου το ίδιο έγινε και με την κυβέρνηση Τσάβες. Όταν οι τιμές του πετρελαίου ήταν πολύ υψηλά και ο Τσάβες βρισκόταν στην εξουσία. Entonces ocurrió un mayor ingreso de los petróleos y una mayor recaudación tributaria. Como hubo un reforzamiento del pago de impuesto a la renta al cambiar las instituciones con mayor participación social, se pudo recaudar más dinero para el fisco, se pudo hacer más inversión pública y sobre todo una evolución del presupuesto en donde la educación subió tremendamente en porcentaje, ¿no es cierto? La inclusión social en los trabajos, los salarios, la parte salarial, salud, la salarial muy poco, la salud, ¿ya? Y la vivienda, inversiones en escuelas, en hospitales, en centros de salud. Εδώ βλέπουμε ότι μαζί με την αύξηση των πετρελαϊκών εσόδων που είναι με κίτρινο, επίσης και με την αλλαγή των θεσμών αυξήθηκε και η συλλογή φόρων που είναι με μπλε. Και έτσι λοιπόν μπόρεσε να γίνει μεγάλη αύξηση των δημοσίων επενδύσεων. Εδώ βλέπουμε την ανάλυση των δημοσίων επενδύσεων. Το κίτρινο είναι η υγεία, το μπλε είναι η εκπαίδευση, δηλαδή οι αίθουσες διδασκαλίας κτλ. Επίσης έχουμε το καφέ που είναι η οικονομική και κοινωνική, το γεγονός ότι οι φτωχότεροι μπαίνουν μέσα στην οικονομική ζωή και επίσης πολύ λίγο για την εργασία. Λίγο. A estos ingresos hay que tomar en cuenta algo que va a disminuir como riqueza nacional en la medida en que se tiene una política de subsidios, de ayudas a los combustibles. El movimiento indígena en Ecuador tuvo 2 grandes momentos. En 1990
sacudió completamente la estructura socioeconómica para que se hagan políticas de mayor respeto a la naturaleza. Pero en el 2001 realizó una movilización indígena y social que obligó a congelar los precios de la gasolina y del gas. Y desde esa época, desde el año 2000, pagamos $1.60 la bombona de 15 kilos y $1.50 el galón de gasolina. Επίσης, οι λαϊκές κινητοποιήσεις είχαν κάποια σχέση με το γεγονός των επιδοτήσεων. Βλέπουμε τις επιδοτήσεις στο πετρέλαιο, στη βενζίνη με μπλε και μπορούμε να πούμε ότι το κίτρινο είναι η κοινωνική ασφάλιση, ο ηλεκτρικός τομέας πιο πέρα με γκρι κτλ. Μπορούμε να πούμε ότι το κίνημα των Ιθαγενών είχε δύο μεγάλες στιγμές. Η πρώτη ήταν το 1990 όταν συγκλώνησε όλη τη χώρα. ¿Y la segunda cuándo fue? El segundo momento de los Unidos. Και η δεύτερη ήταν το 2001 όταν κατάφεραν να πληρώνουν στο Εκουαδόρ την βενζίνη σε ένα 50, unos 50 με gasolina. Ένα 60 δολάριο η μεγάλη φιάλη 15 κιλών αερίου και ένα 50 το γαλόνι της βενζίνης. Και $2 η special βενζίνη. O sea, $50 centavos de litro. Δηλαδή το λίτρο 50 cents του δολαρίου. Entonces, desde esa época, estos subsidios han favorecido la inversión, porque el transporte se ha congelado, los precios ya no podían subir como antes los precios de los fletes de la mercadería para encarecer, ¿no es cierto?, el alimento o la transformación industrial. Esto ahora constituye un tremendo desafío para el actual gobierno, porque con estos subsidios esto se podía hacer mientras el precio del petróleo estaba bien alto, en promedio $80 para el Ecuador. Ahora está a $45 internacional, bien difícil seguir con estos subsidios. Αυτές οι επιδοτήσεις λοιπόν, οι οποίες βλέπουμε, δεν μπορούν να συνεχίσουν, διότι έπεσε η τιμή του πετρελαίου. Σε διεθνές επίπεδο το πετρέλαιο βρίσκεται στα $40 σήμερα το βαρέλι, ενώ ο προϋπολογισμός του Εκουαδόρ υπολογίζεται σε $80. Para comparación, ¿no?, la inversión pública como porcentaje del PIB, Ecuador mucho más elevado que Bolivia, Panamá, Nicaragua, la inversión por esta cuestión de tener más dinero, ¿no? Για να συγκρίνουμε λίγο τις διάφορες χώρες της Λατινικής Αμερικής, βλέπουμε το ποσοστό δημοσίων επενδύσεων στο Εκουαδόρ σε σχέση με άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής, όπου είναι πολύ λιγότερο, αλλά βέβαια αυτό γίνεται διότι υπήρχε περισσότερο χρήμα. ¿Qué se puede decir sobre la desigualdad? ¿Cómo se mejoró esto? El famoso coeficiente de Gini, ¿no?, que mide bajó del 0,55 al 0,45 entre el 2007 y el 2015. Λοιπόν, για την κοινωνική ανισότητα, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι μεταξύ του 0,7 και του 15 ο συντελεστής Gini που μετράει την κοινωνική ανισότητα κατέβηκε από το 0,5 στο 0,45. Esto quiere decir una diferencia tremenda con los demás países
¿no? Aquí está Ecuador, América Latina, un promedio, ¿no? Entonces disminuyó más en Ecuador por esta cuestión, y comparando con Europa, vean ustedes contra América Latina. En América Latina el promedio, Ecuador y la zona del euro, Dinamarca, Austria, en fin, esas son las diferencias del coeficiente de Gini. O sea que aquí, ¿no es cierto?, tenemos una menor desigualdad. Acá seguimos desiguales. Λοιπόν, για να συγκρίνουμε τώρα τον συντελεστή του Gini στην Λατινική Αμερική, όπου είναι 0,497, και στο Εκουαδόρ, που είναι λίγο λιγότερο, αν το συγκρίνουμε τώρα με τη ζώνη του ευρώ, ευρωζώνη, είναι 0,305, δηλαδή η ανισότητα είναι πολύ λιγότερη στην Ευρώπη, και στο Εκουαδόρ και στη Λατινική Αμερική η ανισότητα εξακολουθεί να είναι υψηλή. Es importante ustedes como europeos ver, no sé, después aparecerá algo de Grecia, pero Noruega 0,22, ¿no? Y el promedio de Europa 0,3, ¿no? Hay que tomar en cuenta, estos son los países más con menor desigualdad, si se quiere, ¿no? Tomar en cuenta eso. Entre el más rico y el más pobre, entre Ecuador, era en el 42 veces, el 10%, ahora es 21 veces, nada más. Η ανισότητα λοιπόν μεταξύ πλούσιου και φτωχού στο Εκουαδόρ από 42 φορές μεγαλύτερη, το 0,7, έχει φτάσει σήμερα στις 21 φορές, δηλαδή το μισό. A nivel tributario, el cobro de los impuestos, ¿ya? La presión fiscal que se llama. Ustedes tienen en Europa 36%, aquí se pagan más impuestos. En América Latina el 21% y en Ecuador el 20%. Estamos justo en el promedio, ¿sí? Presión fiscal. Aquí se paga más, aquí se paga menos. Η φορολογική πίεση λοιπόν στην Ευρώπη είναι κατά μέσον όρο 36,7%, οι φόροι δηλαδή που πληρώνουν οι πολίτες, ενώ στη Λατινική Αμερική είναι περίπου 20% όπως και στο Εκουαδόρ. Comparando el pago del impuesto al IVA, ¿no? El impuesto individual, en promedio, Europa pagan el 21% aquí. En promedio en América Latina, 14,9%. En Ecuador solo pagamos el 12% del IVA. Λοιπόν, αν θέλουμε τώρα να δούμε τον ΦΠΑ, στην Ευρώπη ο μέσος όρος είναι 21%, στη Λατινική Αμερική 14, σχεδόν 15% και στο Εκουαδόρ 12%. Y al encontré, aquí tienen Grecia, ustedes pagan el 23%, ¿eso es todavía? Por encima del promedio de Europa. Un país en... Ahora pagamos mucho. Ahora pagamos más. Es tremendo, ¿no? El promedio europeo y lo que paga Grecia. ¿Sí? Seguimos para pagar impuestos. Así es. Comparativo de los impuestos a la renta. El promedio en la América Latina el 27%, el promedio el 23%. En cambio, que vean ustedes, ¿no? La tasa máxima de impuesto a la renta de las sociedades en América Latina se paga más en Europa. Και ο φόρος εισοδήματος στη Λατινική Αμερική είναι 27%, στην Ευρώπη 24% και στο Εκουαδόρ 22%. Y Ecuador por encima del promedio latinoamericano. Luego de estas ganancias, si se quiere, en base al dinero del ingreso petrolero sobre todo, nos preguntamos en qué cambió la estructura socioeconómica del país. Y resulta que prácticamente nada cambió. Son los mismos sectores que siguen en el mismo nivel. El sector
primario, un poquito se mejoró y bajó para hacerse industrial, pero el gran sector de servicios sigue siendo el mismo, la burocracia sigue siendo la misma y otros elementos pues no de lo que constituye el Producto Interno Bruto. Es decir, los mismos grupos económicos siguen aprovechándose los cambios de la economία. Άλλαξε λοιπόν κάτι στην κατανομή των διαφόρων τομέων στο εθνικό εισόδημα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι όχι. Δηλαδή ο πρωτογενής τομέας που είναι με μπλε παραμένει περίπου, μειώθηκε λίγο από 21% σε 18%, αυξήθηκε λίγο η βιομηχανία που είναι με καφέ και οι υπηρεσίες παραμένουν ο μεγαλύτερος τομέας της χώρας, άρα η γραφειοκρατία παραμένει η ίδια.